сэрии бүппүтэ 80 сылыгар аналлаах. Олохтоохторбут төрөппүттэрэ, эһээлэрэ, сэриигэ кыттыбыт, уот сэриигэ кыттыбыт бэтэрээннэрбит, тыылга үлэлээбит кырдьаҕастарбыт кинилэргэ аналлаах. Туос лесная түөлбэ олохтоохторун күүһүнэн тэриллибит выставка буолар. Ону кытта ону тэҥинэн отто бу манна урукку эргэ диэххэ дуу, урукку маллары саллары аҕаллыбыт. Ол оннортон урут бачча бу иннинээх ылларгытын киһи хайдах тууна малынан салана тутта сылдьыбытын иһин оттон көрдөрүүгэ диэн. Мин аҕам атын Устинов Иннокентий Терентьевич 1925 сыллаах төрүөх декабрь 12-тигэр быйыл сүүс сааһын туолар оҕонньор онтон сэриигэ 1904 сыллаахха Оскуоланы бүтэрэн баран барда хэттэ кылаас кэнниттэн. Төрдүөн сылтан төрдүөн аҕыс сылга ыланна ол Япония хэдитеринна сылдьар. Онно ааманна кабыда туохха конный депоға түбэһэр, онтон конный депоттан боллаҕына туохха минометчикка дьэллэр. Уонна онно сэриилэһэн баран кэлэн үөрэнэн партийнай школаны бүтэрэн уонна кини механик бу манна майаларга кинесиэт тойонун үлэлээн Чымык управляющайдаан Байкалов аатынан холкуоска инженер тыбы уонна Хочо холкуоска управляющайдаан Ону бригадирдаан уонна постоянно туох выбор хамайатын бэрсилэрдэ хара хара өлүөр дылы оҕонньор уонна ол пенсияда тахсан баран таах олорботоҕо ини Байкалов холкуос бытарыйбыта дии ол бытарыйан Наахара холкуос буолбута дии ол онно барабаана Пынжаап Ленинистаах ыҥыраннар үлэлэтэннэр оҕонньор онно Элиэ мастерскойга били уһанар этэ. Онно ол уһанан нааҕар холкуос материальнай баайата бөҕөргүүрүгэр күүһэ көмөтө баһаан булла. Холкуоска арааны остуол диэн, араама диэн, түннүк диэн уонна өлбүттээхтэргэ барыларыгар ити хоруоп оҥорон эҥиннээн түннүк, араама эҥин үлэтэ элбэх. Уонна манна Майа кинесиэт үлэлии, кинесиэккэ үлэлээбит эбит этэ. Кэнни билбиппит. Онтон манна кинесиэккэ үлэлээн баран, кэнники туохха Өлөөҥҥө баран, Өймөкөөҥҥө баран эмиэ кинесиэт тойонун үлэлээбитэ. Ол онно баран маамабытын булан, кэргэн ылан кэлбитэ Устина Степаньевна диэн маама буола бэйэтэ туох Горнай Бэлигэстээхтэн төрүттээх иккиэлэр эбит этэ. Олору ол мин ол аймахтарбын көрдөөммүн төрдүн биэс сыл буолан бараммын ол маамам бииргэ төрөөбүт эдьиийин оҕолорун биэс оҕону буллаан түөрт уол уонна биир кыыс инньэ гынан билигин бары билсэ олоробут этэҥҥэ уонна туга диэхпиний оҕонньор оттон бэйэтэ икки тыһыынча икки сыллаахха ыалдьан оттон бэйэтэ олохтон бараахтаата дии. Бу мин кэргэним Михаил Васильевич Харитонов аҕатын туһунан кэпсиэхпин баарабын. Бу Харитонов Василий Михайлович 1896 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини буоллаҕына туох бу кыһыл партизан, красный партизан, гражданской войны, участник ликвидации белобандитов на севере Якутии, Стахановец Алдан Золото, уонна участник съезда цветной металлургии Москваҕа 33 сыллаах онно кыттыбыт. Кини буоллаҕына бастаан ити Анабарга буолбут улахан сэриигэ Петров Халласкыга онно сылдьан сэриилэспит. Табанан, атынан, ытынан айаннааннар оду хоту сэриигэ, ол гражданскай сэриигэ сылдьыбыттар. 200 километрынан ол сылдьан баллаанаттан ол онно кыайбыттара улахан сэрии буолбута дии Анабар тугар сике талахха. Онтон буолла кини ол кэнниттэн онно сылдьар кини буолан партизан тугун удостоверениетин ылар. Онтон Алдаҥҥа тиийэн балан Якутзолотоҕа үлэлиир. Ол сылдьан ону забойщик, забойщик буолар, биригэдьиирдээн бу Москваҕа тиийэн съезд цветной металлургия бар кини туохха кыттар. Съезкэ кыттан бу турар. Бу Михаил, Василий Михайлович ол сылдьан буолан онтон кэлин буолана туохтуур. Онтон 34 сыллаах ола Ялтаҕа сылдьар санаторийга эмтэнэн, онтон аҕыс сыл Алдаҥҥа үлэлээн золото Алдаҥҥа үлэлээн баран дойдутугар кэлэр. Кэлэн эмиэ туох ферма хэбэдиссэйинэн игин үлэлиир. Ону бу онтон буолла кэлэн аны аҕа дойду сэриитигэр төрдүөн биэстэн төрдүөн төрдүөн бииртэн төрдүөн биэскэ дылы аны туохтуур аэропорт үлэтигэр аэропорт тутуур сылдьар. Кини аҕа дойду сиритэ фроҥҥа. Ордук ити оннук кэлэн баран эмиэ дойдутугар эмиэ үлэлээн баран биэһин алта сыллаахха кини ыалдьан өлөр.